FS fó sansaun administrativa ba Burger King tanba rai hamutuk na'an aat ho na'an di'ak iha fatin ida. Iha kinta semana kotuk, AIFAESA halo inspesaun no fiskalizasaun ba estabelesimentu Burger King iha Timor Plaza. Iha inspesaun no fiskalizasaun ne'e, AIFAESA identifika produtu na'an estragadu sei rai iha jeleira. Haree situasaun ne'e, AIFAESA rekolla hotu produtu estragadu hirak-ne'e hodi asegura iha edifísiu AIFAESA. Inspetora Jerál AIFAESA hateten, AIFAESA sei aplika sansaun administrativa. Burger King, nia, em princípio, nia fatin mós, nia só fa'an produtus ne'ebé mak estragadu ona, nia rai iha jeleira, ou hamutuk ho produtus ida ne'ebé maka di'ak hela, ida-ne'e labele. Entaun, sansaun ba nia ne'e, ha'u acho katak ladún todan nia sansaun ne'e. I depois notifika nia, se agora ne'e iha prosesu relatóriu, atu mai notifika, i depois nia hakarak koopera, nia bele mai selu, i nia kontinua nia negósiu. Maibé agora nia kontinua nafatin nia negósiu. Tanba ita la taka, tanba nia sansaun ne'e mak iha produtus estragadu, nia ijiene di'ak, entaun ita la taka, nia bele fa'an, maibé maka ne'e produtus ne'ebé mak estragadu ona ka espira ona, ida-ne'e nia tenke toma konta, toma nota ona katak ba oin buat sira-ne'e labele akontese. Tanba dala ruma sira mós fa'an hela hahán sira-ne'e, se la sala, kinta-kinta ne'e, burger sira-ne'e sira fa'an ba $1. Karik razaun sira-ne'e sira fa'an, sira uza hela produtus estragadus, entaun sira tenke, tanba não me digas, husi $5 ka $6, ó tun ba $1 ne'e, loloos ita ida atu sosa hahán, ita tenke husu ona, tanba sá mak nia fa'an baratu hanesan ne'e. Nunka, nunka mais atu fa'an baratu ida hanesan ne'e. A não ser iha buat ruma iha kotuk ne'e. Entaun, afinál, AIFAESA konsege identifika katak produtu sira ne'ebé mak estragadu ona ne'e mak nia uza. Entaun, ida-ne'e ne'ebé ba oin, ita mós lakohi atu impede sira-nia negósiu, maibé sira tenke fa'an, sira halo negósiu, negósiu ne'ebé mak ho dignu. Labele ema seluk sai vítima fali husi ita-boot sira-nia komersializasaun. Ho aktu ne'e, AIFAESA sei aplika sansaun administrativa ne'ebé leve husi $250, másimu to'o $10.000, tanba empreza ne'e komete de'it irregularidade ida mak rai hamutuk produtu estragadu hamutuk ho produtu di'ak. Produtu sira ne'ebé AIFAESA rekolla sei asegura hotu iha edifísiu, no tempu tuirmai sei halo destruisaun. Husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, AIFAESA halo ona inspesaun ba operadór ekonómiku sira iha kapitál Dili hamutuk 247. Husi inspesaun ne'e AIFAESA identifika operadór ekonómiku hamutuk 130 resin mak komete infrasaun, no koima ne'ebé AIFAESA rekolla husi atividade inspesaun ne'e hamutuk 32.000. Bainhira GMN tenta atu konfirma situasaun ne'e no husu lisensa atu foti imajen, maibé jestór Burger King lakohi fó komentáriu no la fó lisensa ba jornalista GMN atu foti imajen. Dilma Suzeti, GMN.